көпшілік былай деп ойлайды. Футбол тек ерлер үшін. Ол қымбат ләзет. Мұндай керемет ойынға мінсіз алаң керек деп. Алайда Coca-Cola футбол біздің барлығымыз үшін деп сенеді. Бізді сергітет, бізге бақыт әкеледі. Өмір қуанышын және бірге жеңіске жетуге барлық мүмкіндіктерді береді. 2014 жылдың әлем чемпионатын өткізіп алма. Әлем чемпионаты сені күтуде. Бақытыңа жол аш.